Sono in vasca in corsia 1, Facca, Michele, Gimnasio, Filingbergo, corsia 2, Tabarelli, Andremo, corsia 3, Manzardo, Moreno, 1, 8, Giunone, corsia 4, Armellini, Guido, 1, 8, Giunone, corsia 5, Corso, Ricorrado, Lutatori, Trentini, corsia 6, Tovazzi, Stefano, Lariante, Stretto, corsia 7, Usca, David, A.S. Merano, corsia 8, Zucchetti, Rovigo, 1, 2, 3, T